Kucing abu ini sedang ngambek kepada pemiliknya karena pemiliknya lupa membelikan cemilan kesukaannya saat pulang dari bekerja, sehingga kucing pun menjadi kesal dan ngambek. Ketika pemiliknya mengelusnya pun, kucing ini menggelengkan kepalanya, seolah berkata, "Tidak, aku tidak mau melihatmu sebelum kamu membelikanku cemilannya." Akhirnya pemiliknya pun mengalah dan keluar lagi untuk membelikan cemilan. Dan lihat ketika ia mendapatkan cemilan yang diinginkan, ia akhirnya terlihat begitu bahagia dan nyemil dengan sangat lahap. Aduh, kok bisa ngambek gitu ya? Lucu banget.